ya kira-kira? Alah, kasihan itu calon lurahnya ya. Ah, bisa aja. Hey. Mau minum apa, Pak? Wah, ini anaknya juga ini. Cantik juga. Namanya siapa, Neng? Hah? Paulina, panggilannya aduh melorot Uun. Waduh, namanya yang indah sekali sesuai dengan bibirnya begitu ya. Ye, pas ye. Kasih nangis, itu pan udah dibahas di episode lalunya. Tapi kalau Nining kagak makan tetep aja tuh gigi kagak bisa numbuh. Emang udah kagak bisa numbuh lagi, orang Nining salah buang. Dimakan ayam lagi. Tapi kali aja tuh ayam habis makan gigi Nining nyata naik ke atas loteng gitu ya. Terus di atas loteng dia keselak batuk. Wah, ini tuh gigi Nining. Iya, tapi biarpun jatuh di atas loteng kalau Nining kagak makan ya kagak bakal numbuh tuh gigi. Iya deh, Nyak. Ayam mau makan. Tapi Nyak nanti suruh Babe naik ke atas loteng kayaknya. Ah, Buat beres. cariin gigi Nining. Iya, beres. Jangankan naik ke atas loteng, naik aja juga Babella mau. Gimana kalau kita jajanin aja yuk? Jangan. Mendingan kita liburan ke Bali. Jangan. Mendingan kita kumpulin buat beli pesawat tempur. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Eh, bocah, duitnya diambil, gambar gue diinjek-injek. Kagak ngapain. Kagak ngapa, iya. Ada ada apa apa nih? sih? Kayak ribut-ribut dari tadi ya. Ada apa sih? Nih, ada calon Calon lurah lurah. bagi-bagi duit ya. Boleh. Kagak ada golok apa nih? Kenalin, Aye Sugirah Abdul Anak Kosasi Tong-Tong. Panggil aja Aye Dede Ira. Dulu mantan Aye juga lurah, tapi sekarang lagi sekolah. Iya, sekolah. Di mana? Ikik, Apa itu, Ikik? ini kagak, itu kagak. Nganggur. Jangan khawatir. Nanti kalau pas pemilihan lurah pilih saya, dukung ya. So pasti. Iya. Tapi calon lurah yang ini jomblo kagak? Lah masih sih jomblo ini, cuman anaknya udah 8 begitu. Mari masuk, mari, Mari, mari. Mari. Iya. Ini tangan pada geratak begini ya, iya. Selamat datang. Mau pesan apa? Kita sekarang kok mau puya-puya. Kita lagi banyak duit nih, Pak. Iya, Pak. Bareng Pak sama isi-isinya bisa kita beli. Waduh, habis pada ngerampok di bank ya? Iya, Bang Parto calon lurah. Oh, Bang Parto yang demen dipuji itu ya. Rajin-rajin aja deh muji-muji dia biar duit lo banyak ya. Tapi denger ya, ambil duitnya, tapi ingat pesen Mas Bejo, jangan pilih Mas Parto jadi lurah. Kenapa? Kan enak punya lurah banyak duitnya. Tapi biasanya kalau calon pemimpin yang mau dipilih karena uang, biasanya nggak baik. Mas Parto baik kok. Buktinya kita dikasih uang nih. Enak aja menang kok. Ning, tadi Babe nemuin gigi Nining di atas loteng. Tapi gigi Nining keburu diambil sama burung. Terus burungnya keburu kabur. Ya, gimana nya? Kagak apa-apa. Pan kalau ada di dalam perut burung, gigi Nining tetap ada di atas. Aduh, Bang. Kayaknya. Tapi kalau entar tuh burung jatuh dari atas ke got, nah terus kakinya patah, tetep aja gigi si Nining ada di tanah. Tapi tadi Babe udah wanti-wanti kok ame tuh burung jangan sampai nyusruk. Babe bilang nih, burung jangan sampai nyusruk ya. Kata dia, iya gitu. Babe kalau mau ngebohongin anak jangan lebay. Masa Babe ngomong sama tuh burung, emang tuh burung ngerti bahasa manusia? Ya tapi Babe ngerti bahasa burung. Hah? Ngerti? Ngerti. Coba. Iya. Kalau Aye bilang Apa kabar? Apa tuh bahasa burungnya? Waduh, sebenarnya tugas saya hari ini keliling-keliling ini nih, bagiin duit ini. Ah, ngobrol bentar nggak apa-apa. Ntar kagak kalau kagak sempet bagi-bagi duitnya, titipin aja ke Aye. Aye wakilin ntar bagi-bagi duitnya. Nah, ntar situ yang kepilih jadi lurah. Nggak bisa, nggak mungkin Aye jadi lurah. Paling banter juga ibu lurah. Ya, saya nggak ngerti nih. Udah ngomong yang jelas aja lah, jangan gonggong begitu ayo. Ya, ayo. Bisa aja. Nggak jelas ya? Iya. Mila jelasin. Gini ya Pak ya, Nyak Aye terobsesi jadi bininya lurah ya. Jadi setiap ada calon lurah, dia jatuh cinta, dia naksir. Iya, gitu dah kira-kira. Alah, kasihan itu calon lurahnya ya. Ah, bisa aja. Hei. Mau minum apa Pak? Wah, ini anaknya juga ini. Cantik juga. Namanya siapa, Neng? Paulina, panggilannya aduh melorot Uun. Waduh, namanya yang indah sekali sesuai dengan bibirnya begitu ya. Ye, pas ye. Uun, manyun. Ah, Malam minggu nggak kemana-mana ya? Kak, Bentar, bentar, bentar. Ya. Kenapa jadi ngajak ngapel dia sih? Aye nih, depan mata udah kinclong sana sini. Tadi Aye habis gosokan sama buaya peliharaan dia. Kagak diajakin ngapel. Gimana sih jomblo nih jomblo? Nah, kita kan normal, Po. Siapa yang masih kenceng, siapa yang udah kisut. Nah, begitu. Malam minggu nggak kemana-mana ya? kagak. Waduh. Ngajak ngapel dia. Ih, Siapa yang ngajak ngapel? Malam minggu kita nggergaji, rumah saya itu lagi roboh. Jadi tolong digergajiin deh ya. Saya nggak kuat gitu ya. Aye emang kuli. Saya nggak bisa lama-lama ini ya. Iya. Jadi saya mau keliling lagi. Tolong saya nitip duit aja ya. Iya, boleh, boleh. Ini tambahan ini. Ya, tolong dibagi-bagikan. Iya, Hah? bagi ya. Neng jangan situ, ntar keinjak mati lagi. Ya. Pintunya sini deh ya. Bukan di sono. Iya di sana. Itu jelas-jelas. Iya. Hati-hati ya. Bodoh amat mau hati-hati muka gue udah gede. Tin, nih boneka yang dari lo. Menurut si Mona kagak suka. Katanya bonekanya mirip kayak bonekanya si Britney. Ini emang punya Aye. Kok ada di lu sih, Bri? Iya, soalnya pan ayah beli dari Justin buat kasih ke Mona. Oh, jadi yang nyolong lu, Tin? Ayah bukan nyolong, ayah cuma nolong. Sobri pan mau ngasih boneka ini ke Mona. Karena dia nggak mampu, kasih deh boneka yang lama ini. Ah, jadi Sobri bayar ke lo? Bukan dibayar, itu namanya duit sukarela. Sukarela apanya? Masalahnya si Mona itu kagak suka sama nih boneka. Udah itu ayah kagak rela. Ayah beli boneka hasil curian. Balikin duit gue. Entar aja Pam Pohani. Bayar tuh. Enak aja minta sama Aye. Ntar makanan lo siapa yang bayar? Ya, duit dong. Apa? Duit ya? Iya. Duit. Kan kakak adek. Tak sudi. Bek. Bun, nyonya lo ada? Ada Pak RT. Ah, ya, makasih ya. Assalamualaikum, Pomila. Salam. Pak RT. Kenapa? Begini, Po. Ayo cuma pengen ngasih tahu kalau ada calon lurah yang ngebagi-ngebagiin duit, mohon jangan diterima ya, Po ya. Pak RT, anak orok aja dikasih duit kagak ada yang nolak. Begini ceritanya. Tadi ayah dapat telepon dari kepala FBI. Katanya ada orang yang namanya Parto. Dia tuh buronan polisi. Kaki tangannya mafia peredaran uang palsu. Nah, tuh. Iya. Gitu ya Pak RT? Jadi lo berdua kayaknya kudu hati-hati. Jangan sampai ketemu sama orang itu tuh, ya. Ayah mau ngasih tau ke orang-orang yang lain dulu, ya. Yaudah ya. Makasih ya. Assalamualaikum. Salam. Terus si Oma apa gimana nih? Dia kan sekarang lagi bagi-bagiin uang ke orang-orang. Sekarang pengen ngebelanjain uang dari si Parto. Aduh si Oma. Aduh. Gila.